Bas da mewn i Aaron Williams. Williams ar ergyd. A'r golwr yn gorau deli fo hwnna. Ddi syth ato fo. Hael yn ei lygyd. Dwi'n gwiro hwnna dros y trawst. Williams gael gormod o le i droi. Oedd hi werth cynnig. Wyn gan bwysau gan Evans. Phillips. Mae'n bas lac. Ismael yn ffigio fyny rwan. Llawr o gymorth i o dde. Mae'n ffibio i Fofana. A'r ergyd yn dod i mewn yn fflachu byr postyn. Dwi'n golwr Jack Fflint. Gan apus. Gweld hwnna. Mae'n ffibio'r nod. Oswald yn cael ei dynnu lawr. Be fi penderfyniad y dyfarnwr Melyn sy'n ei feddwl o bel di redag drwodd i ddwylo. Jack Fflint. Ismael. Ar gig Crydd, 4 yn y mur am ddiffynol. Yr ansawdd ganddo fo. Ismael yn chodi fyny dros y taro trawst. Bydd y golwr di giro. Yn ymwyd feddi. Hwna rhwng Ismael a roi Drenewydd ar y blaen. Chwipog i Crydd. Gan Ismael. Bas un o'n gyrchol, mae Phillips di cefnir yn ddiffyn. Phillips codi dros ben y golwr i gefn yr hwyd. Hwna'n gol wych gan y Fflint a Jake Phillips. Am ddiffyn y Drenewydd yn cael ei dal yn sgwar. Jack Fflint ar gig union gyrchol. O Jake Phillips yn codi'r bel yn gelfi dros ben y golwr. Yn ail gol y tymor yma. Dacl hwyr gan Julian Harris, mae'n gweld cerdyn coch ar Ben Hughes. Aaron Jones y dyfarnwr yn y fan ar lle. Dacl fudur hwyr gan Julian Harris, a mae'n dod ddrwg i waith i'r Drenewydd. Ismael dros gamu ymlaen, cael ei faglu naddo. Byddwch ymlaen o'r dyfarnwr Mariet yn rhyddhau Ben Wyn, cyffreddiad cyntaf da gan Wyn, ond Callum Roberts yn dod ar draws. I gollwng i. Phillips gyflym i ail. Groes yn dod i mewn, y byniad gan Ben Hughes y tro yma. Mariet yn sgwar i Burke. Yn ffodus i Drenewydd o Ryan Price yno. I daro honna dros y traws, ond camgymeriad gan y golwr Rusher. Phillips bron iawn o greu yr ail i'r Fflint. Peniad Ben Hughes cael ei chlirio. Nôl cwrt 6. Phillips. Dod i Ben Hughes ar rediad o gan Lacau. Mariet o'n yn lledu'r chwarae'n wych i Burke. Doedd ddim yn cam sefyll. Jones yn y cwrt Cosby. Cyfle i ddyblu mantais o arbediad wych. Gan y golwr Sam Usher. Efo'i draed. Dyna Josh Jones di sicrhau Uchafbwyntiau fan ai'r Fflint. Ond o gornel gan Hollinshead. Einiad gan y golwr, a mae Michael Burke wedi manteisio am gangymeriad yn amddiffyn y Drenewydd. Usher yn penio yn wan iawn syth i droed Michael Burke, a mae o gyda 3 munud o'r 90 yn weddill i dyblu mantais y tîm cartref. A siawns gen i sicrhau'r trip pwynt.